Nei, ekki þegar ég nýbúin að skrifa ljóð. En það gerist alltaf svona þegar frá líður að þau byrja einhvern veginn aðeins að breytast og bara samfélagið breytist og maður sjálfur breytist og maður fær viðbrögð frá bara lesendum og ritdómurum og þá einhvern veginn smám saman byrja ljóðin að taka á sig einhver svona aðra vítir og aðra merkingu sem að mjög skemmtilegt og áhugavert og það náttúrulega sérstaklega skemmtilegt dæmi það þegar þau eru þýtt á önnur tungumál og sett þannig í annað samhengi og þá sér maður oft eitthvað alveg nýtt.